Chi l'ha criata è stato nu grand'ommo. Nun 'o voglio sapè. Chi è stato è stato. È stato 'o Padre Eterno. E quanno? E comme? Ch'avite ditto? 'O fatto d' 'a custata? Ma ma 'a femmena è na cosa troppo bella, nun 'a puteva fa' cu 'a custatella. Pe carità, nun dite fessarie. Mo 'o ddich'io comm'è stata criata, è stato nu lavoro 'e fantasia, è stata na magnifica truvata e su questo non faccio discussione, chi l'ha criata è gghiuto 'int' 'o pallone.